Lëtzebuerg, dës Stad, déi mir sou gär hunn, gouf net an engem Dag gebaut. All Dag si mir zu méi wéi 4.000 Mataarbechterinnen a Mataarbechter, duerch déi d'Stad ëmmer weider wiisst, am Déngscht vu bal 130.000 Awunner. A wann s du un der Gestaltung vun der Stad géings matwierken? Mäin Numm ass Stéphane an ech sinn Geometer beim Service Topographie et Géomatique vun der Stad Lëtzebuerg. Firwat Stad? Mir gefält d'Notioun vum Service an ech sinn ufereg fir un der Entwécklung vun enger dynamescher Haaptstad mat villen Erausfuerderunge kënnen deelzehuelen. D'Zusammenaarbecht am Service an tëschent Servicer ass ëmmer interessant a konstruktiv. Geometer ass ee Beruff deen bannen a baussen stattfënnt, wat fir mech perséinlech och ganz wichteg ass. Natierlech erliewe mir och méi komplizéiert Situatiounen. Mir mussen Gesetzer an Reglementer applizéieren, wat net ëmmer den individuellen Intérêten entsprécht. Wat ech géif zu engem soen, deen net fir d'Stad schaffe komme wëll, Naja, jeen mécht wat hien wëllt. Villäicht huet hien awer eng falsch Iddi vum Beamten an soll nach eng Kéier gutt iwwerleeën. D'Konditiounen si gutt, d'Aarbecht ass konkret, net langweileg, mir kréien regelméisseg Fortbildungen an virun allem, d'Stëmmung ass gemittlech. Wat gëtt et Besseres? Komm och du bei ons, Stad brauch dech! Redakteren, Handwierker, Ingenieuren, Educateuren, Juristen, Buschaufferen, soziopedagogesch Beroder, vill Karriäre waarden op dech. Fann all ons Jobofferen op jobs.wdl.lu.